Hello, walinglingan. Naimbag nga oras tayo amin. Kantante man na to'y konvensyon ti naglimes ti arak. Kanta ti lakay. Padasin tayo man. Di lumakay ay narigat man launay. Nalagaka amabanog nagsakit di susuo. Agot-ugot itutuot sakro'y minisarupod. Bagimit kumapsot yung nagsumit naraso. Di panagkunak anarugso daytoy rikna. Daytoy abalbalay no umingar umadatay. Dimet ngarut tumakder ngem agin tataer. Nalukoy ket aglos doy narugso ngem nakapoy. Kastoy gayam tibiyag ti lumakay. Umupubeng rikna pet-pet mengen lumukay. Ano sa monte mang pekpeken umakit. Ipagkapit pirit-pirit. Ayadil-bidil bandak basit.
followers manin ken subscribers natin. Thank you po sa inyo lahat.